Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: ареферендум амҩаԥгара анаԥшцәа хылаԥшылоит. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа еизамҭанытә реилатәара мҩаԥысит. Атуристцәа иргәаԥхарц азы Риҵатәи амилаҭтә парк хыԥхьаӡара рацәала аҭааҩцәа рԥылара аҽазыҟанаҵоит. Иаԥсахуама ауаҩы идунеихәаԥшра ашәҟәы? Фазиль Искандер ирҿиара иазкыз аҩбатәи жәларбжьаратәи афестиваль ахыркәшамҭаз имҩаԥган астолгьежь. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа еизаамҭанытәи реилатәара. Амш қәыԥштәы аҟны иззааҭгылаз азҵаарақәа ирхадарақәоу иреиуан аԥыза-министр Артур Амқәаб иганахьала агәрамгара аарԥшра. Иара убасгьы аҳәынҭқарратә амуниципалтә мазара ахатәрахьы аиагареи, афымца ахархәаразы апроекти, ареферендум азы азакәан аԥсахра алагалареи уҳәа егьырҭ азҵаарақәеи. Аилатәара аҟынтәи ажәабжь инарҭбааны ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Аилатәара аартуа адепутатцәа ирҳәеит, макьана аус адулатәуп ҳәа ԥхьаӡаны амш хәаԥштә ианыз азҵаарақәа 17 рҟынтә хәба рахәаԥшра ахгатәуп ҳәа шрыԥхьаӡо. Адепутатцәа уи азы рыбжьы рҭиит. Амш хәаԥштәы актәи азҵаара азкын Аԥсны аԥыза-министр Артур Амқәаб иганахьала агәрамгара аарԥшра. Жәлар Реизара ахантәаҩы Валери Бганба аҳәара ҟаиҵеит аҭел иасны еилыркаарц аԥыза-министр аилатәара далахәхо, далахәымхо. Убри аан адепутат Алмас Ҷапуа иҳәеит, иара дыҟамзаргьы, уи ииҭо авба зыхҟьо, иазку ажәахә иазыӡырҩтәуп ҳәа шиаԥхьаӡо. Адепутатцәа ирҭиит азҵаара аԥыза-министр аилатәарахь зынӡа дмааир ишԥаҟаҵахо ҳәа. Апарламент ахантәаҩы Валери Бганба иҳәеит, аҭагылазаашьа ус еиԥш ианыҟала, Жәлар Реизара адепутатцәа амчра шрымоу Артур Амқәаб даламырхәӡакәа ари азҵаара ахцәажәара. Иазгәаҭатәуп аԥсуа парламент аҭоурых аҿы ас еиԥш азҵаара раԥхьаӡа акәны ишцәырҵыз. Адепутат Алмас Ҷапуа аилатәара иалахәыз деилиркааит иара ԥшьгаҩыс дызмоу аԥыза-министр иахь агәрамгара ҵаҵӷәыс иамоу. Уи иажәақәа рыла, аиҳабыра рхантәаҩы еилаигаз аԥҟарақәа рыбжьара иҟоуп адепутат гәаҭарақәа рымҩаԥгаразы иҟаҵаз ажәалагалақәа рықәҿымҭра. Иара убасгьы апарламент иҟанаҵо абжьгарақәа рықәымныҟәара. Ажәахә азыӡырҩра анаҩс адепутатцәа ииасит егьырҭ азҵаарақәа рахь. Аҵыхәтәантәи ахԥатәи аԥхьараҿы Аԥсны ашәахтә системазы азакәан аиҭакрақәа алагалан ирыдыркылеит. Иара убасгьы ԥсахрақәак алагалан аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит азакәанԥҵаратә актқәа рзы азакәан. Адепутат Аполлон Гәыргәлиа адепутатцәа ахәаԥшырц азы иқәиргылеит аҳәынҭқарратә ҳамҭеи ахьӡ ҳаракқәеи ирыԥсоу ауаа уи рыхҵареи рзы азакәан аиҭакрақәа ралагалара. Ианалацәажәа анаҩс адепутатцәа ари апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркыларц азы иқәдыргылеит, аха уи рыбжьы амоуӡеит, убас ала иагьрыдрымкылаӡеит. Аилатәараҿы излацәажәаз азҵаарақәа иреиуахеит ареферендум азы азакәан аиҭакрақәа ралагалара. Адепутатцәа аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылаз аиҭакрақәа инарықәыршәаны ареферендум амҩаԥгаразы ахәҭаҷ иалагалоуп ауаажәларратә хылаԥшцәа рышьақәырӷәӷәара. Институт общественных наблюдателей был введён в законодательство в 2009 году. До этого на выборах 2004 года институт общественных наблюдателей был, но не было изменений закона. И с тем, чтобы восполнить этот правовой пробел, председатель ЦИК обратился в парламент. И, ознакомившись с проектом, который предлагает Валерий Владимирович, мы поддерживаем данный законопроект, потому что он позволит использовать институт наблюдателей с тем, чтобы повысить доверие общества, повысить доверие общественных, политических сил к результатам голосования при проведении референдума. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа маӡалатәи абжьаҭара мҩаԥыргеит Ацентртә алхратә комиссиа алахәылас Гиви Габниа иалхреи арбитражтә усӡбарҭа аӡбаҩыс Игор Зарандиа иҟаҵареи рзы, аҩыџьагьы шьақәырӷәӷәан. Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара мҩаԥысуан 2 сааҭки бжаки нарзынаԥшуа, уаҟа ирзааҭгылан егьырҭ азҵаарақәагьы. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Абарҭ амшқәа рзы Аԥсныҟа иаауа аԥсшьаҩцәа, шамахамзар, зегьы зҭаауа аҭыԥ хадақәа иреиуоуп Риҵатәи амилаҭтә парк. Аҵыхәтәантәи ҩышықәса рзы араҟа иҟаҵоу даара ирацәоуп, ишахәҭоу асасцәа рԥылараз. Апрели маи рзы иҟаз амш цәгьақәа ирыхҟьаны, араҟа инагӡаҵәҟьаны изалыршамызт аӡиа Риҵа ашҟа узназго амҩа иагу-иабзоу зегьы аҟаҵара. Абарҭ амшқәа рзы араҟа амҩа акаҭран ақәҵара мҩаԥысуеит. Насгьы иазгәаҭатәуп, адгьыл ахьыҳәазози ахаҳә мҿыхә ахьалҟьози аҭыԥқәа рҟны амашәыр ҟамларц азы аусурақәа рацәаны ишымҩаԥго. Иҳәатәуп, аанӡатәи ашықәсқәа ирҿырԥшны араҟа акырӡа ишеиӷьхаз асанитартә ҭагылазаашьа. Амҩа ҿықәқәа рҟны иргылоуп хыԥхьаӡара рацәала агәамсам зҭарԥсо, урҭ ианаамҭоу иқәыргоит. Араҟа аус руеит зыԥсадгьыл гәык-ԥсыкала иазыҟоу апатриотцәа маҷымкәа. Урҭ руаӡәк Ҷыҷа Норч Уҟәба иҩызцәа ирыбзоурала, Кәыҿба иашҭа уахьбжьало, знеира даара иахьуадаҩу ахра ақәцәаҿ иахыргылоуп Риҵаҟа уанцо иаразнак улаԥш иҵашәо аԥсуа бираҟ. Араҟа ицо аусурақәеи урҭ ианхыркәшахои дҳазрылацәажәеит амилаҭтә парк аусзуҩ Витали Дармаа. Амҩа аганахьала ҵыԥх иҟаҳҵаз, ԥшь-миллионк рыхә ҭыԥ-ҭыԥла, ԥшь-миллионк рыхә акаҭран ықәырҭәаны иҟаҳҵеит. Сынтәагьы нас есышықәса амҩа хәыҷык нас иубаратәы иҟалоит. Аӡынра иԥхасҭахоит, абри аҵаа, асы егьи аныҟоу егьиу, даараӡа амҩа маншәаламкәа убас иҟалоит. Сынтәагьы нас ҳлахәаԥшын егьин иаҳа зынӡак уаацәшәаратәы иахьыҟақәаз алхны, абри атуннельқәа ҳҳәоит, нас атуннельқәа еизакны ҩба ҟаҳҵеит абыржәы. Егьыс абра Каменный мешок ҳәа 33-тәи акилометр аҿы убрагьы еизакны иҟаҳҵаз ыҟоуп. Арахь амҩа шаҟа ҳахаауаз ижәбеит еизакны иҟаҳҵақәо. Рызегьы ааицуҵар, иаагәоуҭар, 1200 метра ирзынаԥшуа, абас еизакны иҟаҳҵоуп. Егьи нас арҭ, нас, аҭаҟәаҿарақәа ҳәа ҳамҳәои, аямочные ҳәа. Убригьы ушьҭан абри еизакны ҳаналгалак аамышьҭахь, анҭ ямочныйқәа рышҟа ҳаиасуеит. Абарҭ рызегьы аадырԥхьаӡалан, асмета злаҟоу ала, иахьа ԥшь-миллионк 900 000 ахә, быжь-миллионк изынаԥшуа еиԥш. Уи абри амҩа мацара. Аԥсны егьырҭ аҭыԥқәа рҟны еиԥш араҟагьы аԥсабара ԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит ашыц зфо ахәаҷа. Аха ашыц аиқәырхара шалшо ҳара агәра ҳиргеит 12-тәи акилометр аҟны ашыцтә баҳча амҵан иҟоу акакалкырҭа аиҳабы Гәырам Дбар. Аџьабаа еихарџь ирацәаны ишацугьы, иара илшеит иааикәыршан иҟаз ашыц аиқәырхара. Уи ахәшә ақәҭәара адагьы, ихы иаирхәоит абарҭ ҩыжәба ахәаҷақәа зҭало ацәҟьақәа. Икнашәҳашьҭ иҵоит дара? Ҩымчыбжь ҵоит. Нас ишԥаҟоу? Икуп, ибзианы иҭалоуп. Иахауп аума нас, ԥырҳаума. Ухылны ара алашарақәа ҳарцәоуп. Ахәшә ҟалар, ацхыраара иаҿуп рызегьы. Аҟәантәоума, Гагрантәоума, ацхыраара ӷәӷәаны иҳарҭоит. Ҳанҵамҭа хыркәшо агәрагара ааҳарԥшырц ҳҭахуп, сынтәа 10 000-ҩыла Риҵа иаҭаалараны иҟоу асасцәа амилаҭтә парк аусзуҩцәа ишахәҭоу ԥсуаҵас ирԥылап ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҩбатәи жәларбжьаратәи акультуратә фестиваль «Ауаҩы иааҭгыларҭа» аҳәаақәа ирҭагӡаны аурыс драматә театр аҿы ахәаԥшцәа идырбан Фазиль Искандер иҩымҭа «О Марат» ала иқәыргылаз аспектакль. Ақәыргыламҭа ихәмаруан Москватәи ателерадиоинститут астудентцәа, арежиссиорцәа Сергеи Коковкини Анна Родионовеи. Фазиль Искандер иҩымҭа «О Марат» аҿы иаагоу ахҭысқәа мҩаԥысуеит Аҟәа. Афырхаҵа хада Марат фотоҭыхҩуп. Иусура ихы иархәаны аҳәса дрыцклаԥшуеит. Урҭ рыбжьара бзиа деицырбогьы дҟалоит. Иаргьы уи иаҩҩыжьуам, аха еснагь еиуеиԥшым ахҭысқәа дрыниоит. Урҭ қәҿиарала раарԥшра рылшеит актиорцәа ҿарацәа. Марат услышал скрип железной калитки. Потом кто-то постучал в дверь. Арежиссиор ақәыргыламҭа еиҭаҳәак аҳасабала иааирԥшит араҟа иҟам ароль хадақәа. Марат ихаҿсахьа акәзар инарыгӡоит еиуеиԥшым актиорцәа. Аҭыԥҳацәа, Марат ибзиабаҩцәа рыдагьы ихәмаруеит еиуеиԥшым аԥстәқәа ррольқәагьы. Обычно жена покрывала своего удава большой персидской шалью. И когда он приподнимал под ней голову, становился похожим на злобную старуху из восточных сказок. «О Марат» ала иҭыхуп еицырдыруа акиносахьагьы. Аӡәырҩы ирдыруеит аҵыхәтәаны Марат дзыниаз ахҭысқәа ирхырҟьаны имчқәа шкаԥсо. Анкьа аҳәса бзиа еицырбоз аӡәгьы диҭахымкәа даанхоит. Аиумори адрамеи зцу ари ақәыргыламҭа ахәаԥшцәа даара иргәаԥхеит. Аспектакль анхыркәшаха ашьҭахьгьы акыраамҭа анапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт. Абри ҿырԥшыгоуп алитература асценаҿ анагара. Алитература цқьа асценаҿ анагара. Абри иахьа ҳазхәаԥшыз даара ибзианы иҟаҵоуп. Сергеи Коковкини Анна Родионовеи рықәыргыламҭа О, Морат аҩымҭа автор Фазиль Искандер ахәшьара бзиа аиҭеит. Иара иоуп изыбзоурахазгьы аспектакль афестиваль ахь аагара. Сергеи Коковкин иазгәеиҭоит, аҩымҭа иахьатәи аҿар ишырзааигәоу, уи ауп изалихызгьы. Мы задумываемся над этой молодёжной проблемой, так как задумывался когда-то Фазиль Искандер, с иронией, с привлечением каких-то национальных корней, да, этой темы и с привлечением абсолютно сегодняшнего ясного, блистательного текста самого Фазиля Искандера. Александр Шикин иналагӡоз ахаҿсахьа ахәаԥшцәа даара иргәаԥхеит, уи алагьы далукаартә дыҟан. Амаҭ ароль аханатә сара ишыстәыз здыруан, лҳәоит лара. Не знаю, как-то это моё. Я люблю всё такое змеиное, ужасное и очень, ну, как, не знаю, я знала, что удав будет именно таким, и всем понравилось. Асцена ашьҭахь акыраамҭа актиорцәеи ахәаԥшцәеи еиԥырҵуамызт. Афестиваль аиҿкааҩцәа астудентцәа иҭабуп ҳәа рарҳәон ақәыргыламҭаз. Актиорцәа аҿарацәа ракәзар, аԥсуа хәаԥшҩы исасдкыларазы. Мы первый раз играем на такую большую публику в количестве 500 человек. И мы очень переживали, очень нервничали, но огромное спасибо и низкий поклон всем тем, кто пришёл, потому что энергетика бешеная просто. Очень открытый зритель и очень благодарный. Это, наверное, один из самых благодарных зрителей именно абхазы. Альбина Жьаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Хымш рыҩныҵҟа имҩаԥысуаз Фазиль Искандер изку аҩбатәи жәларбжьаратәи афестиваль ауаҩы иааҭгыларҭа хыркәшан. Аҵыхәтәантәи амш азы имҩаԥган астолгьежь. Уаҟа иазааҭгылозгьы Фазиль Искандер ирҿиамҭақәа хаз-хазы ауаа ишырныруа атәы акәын. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҟәышра ламысла еиҵарԥхьо хшыҩуп, абас иҩуеит Фазиль Искандер. Хымш инарзынаԥшуа ицоз афестиваль аҿы иаарԥшын ашәҟәыҩҩы ирҿиара ахырхарҭақәа. Иааидкылан ҩышықәса иалагӡаны иара ирҿиамҭақәа ирылхны аԥсуа хәаԥшцәа ирыдыргалахьоу маҷым. Сгәы иаанагоит, иара амҽхак аҽшарҭбаауагьы зхы алазырхәо ауаагьы даара ирацәахеит. Иаҳҳәозар, уажәы иара афестиваль иахьа ихыркәшоуп, ҳалацәажәозар, иара абри афестиваль ахьынӡамҩаԥысуаз даара ирацәоуп ашәҟәыҩҩцәа роума, асахьаҭыхыҩцәа роума, аҟазара знапы алаку, дара рхатәы хәыцрақәа ҳарҳәон, ҳаԥхьаҟа имҩаԥысуа афестиваль иалаҳгалаша, даара аҿар интерес ирымоуп. Убри аҟнытә сгәы иаанагоит, афестиваль убри иахьалҵшәахаз убри бзиоуп. Ҳаԥхьаҟатәи аус иаразнак иубоит аинтерес шышьҭырхыз. Иахьатәи астолгьежьгьы атема машәыршақәа иҟамлеит, уи аиҿкааҩцәа хықәкыс ирыман Искандер иҩымҭақәа досу рыԥсҭазаараҿы ныррас иҟанаҵаз аилкаара, уи алацәажәара. Ҳалазырхәо ҳгәы иаанагеит занааҭ еиԥшым ауаа, зықәра еиԥшым, иара зхатәы философиа змоу рызегьы, зхатәы дунеихәаԥшышьа змоу, убырҭ зегьы еидызкыло иара Искандер иҩымҭақәа роуп. Афестиваль акураторцәа ирҳәоит Фазиль Искандер изку аиԥыларақәа реиҿкаара шахҭыс дуу, уи амҩаԥгара ахьатрадициахаз угәы иаахәаратә ишыҟоу. Мы тут люди близкие, все собрались. И кроме того, что значит для нас Фазиль, для чего мы делаем этот фестиваль, ещё очень важно, насколько мы друг друга понимаем, насколько мы друг друга слышим. Это, знаете, как ложка хорошей закваски, она же заквасит и 5, и 3 литра молока. Вот поэтому мы сегодня в последний день попытаемся вот поговорить на тему сюжета существования, о том, кто для нас каждого Фазиль, что для нас есть сюжет существования, а может, и выйдем на какой-то уровень. Атәыла акультура аминистр аԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп аиԥш зеиԥшу афестивальқәа реиҿкаара. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион анапхгара раԥшьгарала араион ақыҭақәа ԥшьба рҟны адгьыл аҵантәи аӡыршәтә ацхразы аусурақәа мҩаԥысуан. Урҭ аҳәынҭқарратә биуџьет аҟынтә ирзоужьын миллионк аҟынӡа аԥара. Еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Очамчыра араион ақыҭақәа Аҭара, Аӡҩыбжьа, Кындыӷ, Река, Руааԥсыра аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аӡыржәтә азы ауадаҩрақәа рызцәырҵуа иалагеит. Аԥхын аҽеиҩшамҭаз аҵеиџьқәа ирҭаз аӡы ҭабон. Ҳәара аҭахума, уи ауааԥсыра ауадаҩрақәа маҷымкәа ишрызцәырнагоз. Арҭ ақыҭақәа рынхацәа Очамчыра араион анапхгара рахь аҳәара ҟарҵеит, ақыҭа ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәара алзыршо адгьыл аҵатәи аҵеиџь ҿыцқәа рыжразы. Уи инақәыршәаны март мзазы аусурақәа хацыркын арҭ аԥшь қыҭак рҿы. Убри аҭыԥ аҿы ажәлар аӡы рҵыџьқәа ҭабо иалагеит. Уаанӡа ус иҟаӡамызт, аха уажә Уажәы аамҭақәа ус иҟалеит, аӡы ҭбара иалагеит, нас ажәлар еизан, абас аиҳәара ҟарҵеит араион аҿы, абас, абас. Араион аҿы ихниз ахаҵгылара арҭеит, иааин иахәаԥшит аҭыԥ, егьи специалистцәа аарган, нас абыржәы скважина ржит, ара 80 метра аҟынӡа, ԥарала угар 500 нызқь рҟынӡа агеит абри. Аӡы цқьаны иҳаур ақыҭа аҟынгьы акыр иаԥсоуп, ажәлар зегьы акыр иаԥсоуп, рхы иахәоит, лаҭаны ҟарҵоит, ахәыҷқәа аӡҟцәа змоу ыҟоуп, аӡы ԥсыхәа рымаӡам ақыҭа. Иазгәаҭатәуп аусурақәа шыхдыркәшахьоу. Аӡы ааџьара иҵхуп, урҭ рахьтә ԥшьба рыхәшәоуп. Урҭ ирыхҭынҵан миллион мааҭк еиҳаны. Иаанхаз даҽа ԥшьба еиуеиԥшым афинанстә еиԥҟьарақәа ирыхҟьаны аҳәынҭқарра макьана арыхәамшәаӡац, иааидкыланы еиҭа ҩ-миллионк инарзынаԥшуа аусурақәа рымҩаԥгара напынҵас измоу аусбарҭа иазшәатәуп. Апроекттә сметатә шәҟәқәа рышьақәыргылареи насгьы аусурақәа рымҩаԥгара аҳәаақәҵареи ахылаԥшра азнауан Очамчыратәи аӡыканал. Уи аусзуҩцәа ражәақәа рыла заатәи аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны иржыз аҵеиџьқәа рҟынтәи аӡауаа рашҭақәа рахь анагара рхахьы иргеит анхацәа рхаҭа. Ижуп ҩ-скважинак, скважина 80-80 метра иҟоуп. Акы аҟны амотор ҭаргыланы аӡы ааиуа ҟаҵоуп. Иара ахаҭа ахә нас имариаӡам, метр 100 000 мааҭ ақәшәоит. Аҩ-скважинак уԥхьаӡозар, миллионк аҟынӡа аԥара геит. Араҟа иҳәатәуп аӡыржәтә апроблема змоу араион ахадарахь ацхырааразы арзаҳалқәа алазҵо шыҟоу егьырҭ ақыҭақәа рҟынтәгьы. Убри инамаданы афинансқәа рыла ианеиқәыршәаха аусурақәа рыҭҵаара азгәаҭоуп. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҳәынҭқарра ахьчара амаҵзура еиҿкаауеижьҭеи 24 шықәса ҵуеит. Ари амш аҽны аҳамҭа изыҟарҵеит араҟа зырратә уалԥшьақәа назыгӡоз ашьапылампыл асразы адунеи ачемпион, асержант Анри Ҳагба. Арратә уалԥшьақәа рынагӡара ахыркәшара 20 амш шагыз арратә билеҭ инапы иаркны, аҳамҭа изыҟаҵаны даурыжьит. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Раԥхьаӡа акәны ашьапылампылтә еилазаара Аканифа аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны имҩаԥгаз адунеи зегьтәи ачемпионат аҟны ахәбатәи адырга змаз Афон Ҿыцтәи ашьапылампыласҩы Анри Ҳагба ирратә уалԥшьақәа наигӡон аҳәынҭқарра ахьчара амаҵураҿы. Ари аусбарҭа еиҿыркааижьҭеи 24 шықәса аҵра аҽны асержант, ашьапылампыласразы адунеи ачемпион Анри Ҳагба арратә билеҭ иҭаны аҳамҭа изыҟаҵаны аҩныҟа доурыжьит. Анри Ҳагба ажәылаҩ ироль шынаимыгӡозгьы, ачемпионат аҟны ампылқәа ҩба амба иҭаиршәит. Урҭ рахьтә акы 11 метратәи асрала аицлабрақәа анхыркәшахоз. Я очень рад за всю нашу республику и за всех, кто нас поддерживал, болельщики, все это очень было, это не передать словами, какой адреналин был, когда вся трибуна, весь стадион тебя гонит вперёд, и ты понимаешь, что ты на родной земле, и здесь только победа, больше ничего не может быть. Анри Ҳагба ибзианы еилеигӡон аспорт ҽазыҟаҵарақәеи иԥсадгьыл аҿаԥхьа ирратә уалԥшьеи рынагӡара. Приказы командиров, старших офицеров выполнял, замечаний по службе не имел. Ашьапылампыласҩы Анри Ҳагба ҳаԥхьаҟагьы хықәкыс имоуп аспорт абзиабаҩцәа рыргәырӷьара. Дальнейшие планы у меня также продолжать играть, также готовиться к другим играм. У нас внутренний чемпионат Абхазии тоже идёт. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уахатәи ҳапрограммаҿы иара убас шәахәаԥшырц шәылшоит ашьапылампыласразы Аԥсны еизго акоманда ахәмарҩы Дмитри Ахба иҿцәажәара. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы имҩаԥысит асоциологиатә ҵарадыррақәа рдоктор, апрофессор, акультуролог, ашәҟәыҩҩы, аизгаҩ, амеценат, ашәҟәы «Аԥсны ахаҿсахьақәа азеиӷьтәи актәи ахԥарак 20-тәи ашәышықәса» автор Александр Орлов-Кретмечер изку арҿиаратә еиԥылара. Аиԥылара иалахәын ашәҟәыҩҩцәа реидгыла ахаҭарнакцәа, Аԥсны анацәа рхеилак, Аԥсны еиуеиԥшым абиблиотекақәеи агазеҭқәеи рхаҭарнакцәа, асахьаҭыхыҩцәа. Орлов-Кретмер хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны иазкыз архивқәа аус рыдиулеит. Уи еизигеит хәы змам афотосахьақәеи алитографиақәеи еиуеиԥшым аҭоурыхтә документқәеи. Урҭ зегьы хтомкны ишашаны ари ашәҟәы ианылеит. Александр Орлов-Кретчмер иахьатәи ҳаамҭазы Аԥсны иадҳәалоу аматериалқәа иреиҳаӡоу реизга змоу иакәны дыҟоуп. «Аԥсны ахаҿсахьақәа азеиӷьтәи актәи ахԥарак 20-тәи ашәышықәса» ианыԥшуеит ашәҟәыҩҩы дахьиз, дахьааӡаз, иԥсадгьыл гәыкала дшазыҟоу, уи ԥхьаҟатәи аԥеиԥш дшазхьаауа. Иара ашәҟәы иахьа аиԥылара зызку ӡырыргахьеит Москва, ацҳаражәҳәаҩ далархәны ҳдиаспора уи, иара Аԥсынгьы аԥсуа университет аҿгьы ицәыӡыр ргахьеит, аха сара хаҭала амилаҭ библиотекаҿы абри зеиҿыскаарц зысҭаху убри ауп. Иара Саша Аҟәа диит, 10-тәи ашкол дҭан, хҭәы-медалла далгеит. Абри ашәҟәы иаҳнарбоит иара гәык-ԥсыкала Аԥсны дшазыҟоу, ҳауаажәлар бзиа шибо, дахьиз, иахьизҳаз, ԥсадгьыл ҵас ишибо. Ааигәа Лазаревск ақалақь аҿы имҩаԥысуан жәларбжьаратәи ахореографиатә коллективқәеи акәашаратә гәыԥқәеи злахәыз «Созвездие дружбы». Аҟәа ақалақь ахәыҷтәы ҟазаратә ҵараиурҭаҿы еиҿкаау ансамбль «Абырфын» алахәын ари афестиваль. Уахь ааԥхьара змаз 16 ҳәынҭқарра рҟынтә аԥсуа кәашацәа аԥхьахәтәы ҭыԥ ааныркылеит. Ахкы назыгӡоз фҩык иранашьан ахьтәы медалқәа. Анаҩс уи иабзоурахеит Москва имҩаԥысуаз Урыстәыла амш азгәаҭара иазкыз ахәылԥаз аԥсуа артистцәа қәыԥшцәа ралахәхәара. Иазгәаҭатәуп уи шаартыз ахәыҷтәы ҟазаратә ҵараиурҭаҿы иаԥҵоу ансамбль «Абырфын» ала. Ари ахәылԥаз аҿы ахәыҷтәы ҟазаратә ҵараиурҭа арҵаҩцәа Вероника Полуектоваи Людмила Добичева-Судаковаи иранашьан амедалқәа. «Отдаю своё сердце детям» захьӡу аорден ианашьан Тото Аџьапуа. Ҳара актәи аҭыԥқәа бжьба наҳгоит. Фҩык ахәыҷқәа актәи аҭыԥ роут, алауреатрагь роут, ахьтәы медальқәа роут. Агәыԥ «Абырфынгьы» хазы ииоут. Уахьынтәи ҳанааи ҳара, иаразнак Москвантәи ицоит Бидуганов иҟынтәи, Урыстәылатәи аныҳәа ду аҿы. Абра шәалахәуп аиааира згаз ҳәа. Даара ҭабуп ҳәа иасҳәоит зегь гәыкала ирзыҟоу Рауль Џьумка-иԥа Ҳаџьымба. Ҳамҩа ааиртит, 350 000 мааҭ ҳнапы иаркны зегьы гәацԥыҳәала ҳцо абас еиԥш аҭагылазаашьа ҳаиҭеит. Уаҟа иалахәын 35 ҳәынҭқарра. Абарҭ зегьы рхаҭарнакцәа абри иахьықәгылоз ҳара ҳала иаадыртит. Абхазиа ҳәа ҳәаны, Аԥсны ҳәа ҳәаны. Ианыкәаша ашьҭахь, уи анапеинҟьара нҵәомызт. Зегь акака ахьрырҭоз, ҳара ԥшь-кәашарак ҳарҭеит. Уи даараӡа ҳаҭыр қәҵароуп ҳАԥсны азыҳәан, ҳауаажәлар рзыҳәан. Аконцерт ушьҭа аҵыхәтәан ааит, инҵәоит ҳәа Бидуганов дықәгыло ианиҳәоз, еиҭа даҽа зныкны иҳәеит, Аԥсны ԥшӡаҟынтә иааз аԥшӡақәа шәҿаԥхьа иқәгылоит ҳәа, ҳара ҳгәыԥ «Абырфын» ала идыркит, «Калинкала». Аԥсуала иаадыртит, «Калинкала» идыркит. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа ҭышәынтәалам, уахынла 20 градус, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 5-7 метр. Аҳауақәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳаирқәыӷәӷәара лаҟәуп. Амш шәшьуеит, аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ацны. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 13, ҽынла 20 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы иахьаҵанакуа уахынла 13, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Лаҭа уахынла 14, ҽынла 22 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Гал иахьаҵанакуа уахынла 19, ҽынла 25 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Тҟәарчал уахынла 16, ҽынла 23 градус рҟынӡа инаӡоит, Очамчыра уахынла 19, ҽынла 25 градус, Гәылрыԥшь уахынла 19, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 20, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиуеит, Пицунда иахьаҵанакуа уахынла 19, ҽынла 26 градус рҟынӡа инаӡоит, Гәдоуҭа уахынла 20, ҽынла 26 градус, Афон Ҿыц иахьаҵанакуа уахынла 21, ҽынла 27 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 20, ҽынла 26 градус рҟынӡа иԥхарахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Ацәқәырԥара мчыдоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.